Prezidente Troika, Sekretáriu-Jerál Fretilin, Mari-Bin Amudi Alkatiri, la duvida katak Fretilin sei manán absoluta iha Baucau, vitória ne'e ba povu tomak. Sekretáriu-Jerál Fretilin, Mari Alkatiri, hato'o lia hirak ne'e ba militante no simpatizante Fretilin iha komísiu Fretilin ba dala ikus iha suku Triloka, postu Baucau Vila, munisípiu Baucau, kuarta-feira loron 17 fulan Maiu tinan ne'e. Mari Alkatiri hateten, euforia militante no simpatizante Fretilin durante komísiu dala ikus iha munisípiu Baucau loke ona partidu adversáriu sira katak Fretilin manán mutlak ona iha Baucau no ba munisípiu sira seluk hatudu katak Fretilin manán no ukun ona. Fretilin tenke manán iha eleisaun parlamentár atu bele identifika povu nia problema, tau iha programa governu hodi liberta povu husi kiak no mukit lori ba moris dignu. Maibé, 2023, Fretilin sei manán mutlak iha Baucau. Tanba saida? Tanba Fretilin mak tama iha ema Baucau nia fuan. La'ós ema mak tama ba Fretilin. Tanba ne'e mak se Fretilin mak tama ba ema Baucau hotu-hotu nia fuan, signifika imi ida-idak rai Fretilin nia fuan, i imi ida-idak la moris ona iha nakukun. Tanba ne'e kamaradas, ita bele dehan ita manán tiha ona eleisaun ida-ne'e. Manán tiha ona eleisaun. Tanba saida, kamarada? Tanba ita mai ho polítika ida atu luku kle'an ba povu nia leet. Ne'e mak ita bele garante katak ita manán. Luku kle'an iha povu nia leet, atu bele nani hamutuk ho povu, loke dalan ba naroman. Ne'e, tanba ita mai ho polítika ida-ne'e, kuadrus Fretilin nian, simpatizantes Fretilin nian, ativistas Fretilin nian, loron kalan luku nafatin iha povu nia leet. Tanba ne'e mak ita agora ita bele dehan, ita manán tiha ona. La'ós de'it iha Baucau, iha Timor-Leste tomak ita manán. Mari Alkatiri afirma, dezde komísiu Fretilin iha Manatuto, hatudu ona katak Fretilin manán ona. Rua ba kotuk, foin lalais, semana ida. Ha'u bá Manatuto, ha'u hui Manatuto. 12, loron 12. Ha'u tama ho 11. Ha'u tama ho 11 signifika vota 11. Saida mak ha'u hatete iha ne'ebá, ha'u haree ba lapangan ne'e mean hotu, ha'u dehan, adeus 12, bem-vindo 11. Entaun agora ita repete fali. Adeus 12. Adeus 12. Bem-vindo 11. Adeus. Bem-vindo. Adeus. Bem-vindo. Obrigadu. Furak loos. Furak loos. Saida mak ita atu halo bainhira Fretilin manán? Loke liman atu hakuak povu. Tuir Mari Alkatiri katak, Fretilin mak uma lisan, uma lulik ba povu tomak nian. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.